күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Эфиргэ Түбэчээнэ сонурунна. Эһигини бииргэ буола кэллибит. Федор Оксана Попов Ким. Түбэчээнэ сонунан кэпсиэхпит. Биһиги иитээччибит Степанова Алена Ивановна улуустааҕы профессиональный сыл бастыҥ иитээччитэ. Күрэххэ кыттан педагог новатор номинацияны ылла. Улуустааҕы бастакы английскай тылынан хоһоон ааҕыы күрүгэ барыта алтан үлэттэн Сивцев Айысхан үһүс миэстэ ылла. Салааччы театрына. Республикатааҕы Астория алыптаах дойдута Астория көдүрүүтүн күрэҕэр биһиги уһуйаан оҕолоро үһүс миэстэни ыллыбыт. Салайааччы Матрена Павловна. Биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтал! Аныгыс көрсүөххэ диэри.